Saḥit a Mu. Axir a Mu. Acu txeddmeḍ dagi? Ad tfares aqaṛes. Acu txeddmeḍ? Ad tfares aqaṛes. Mbeɛd ma tekfum sakin ara tuɣal? Ad tfares taddart. Ad tfarsem taddart? Isem-is umkan-agi? Malu. Taqerrabt n Malu. Ṣafi ad tuɣalem ad tfarsem daɣen taddart? Ad nuɣal. Yelha. Tura ma iddi. Volontariat au village. Ixeddem a xuya. Ana xedmeɣ. Tacemlit. Ih. Wallah. Kemmel-as-t kan. As-nkemmel. As-qqareɣ, as-qqareɣ. As-nkemmel. Asefru. Lqum n tura yefcel. Si dduḥ i t-id-yerṣel, si dduḥ i t-id-yerṣel, yegguma ad ixdem leṣlaḥ, akka. Ma ilul-d kan, irebba-d ačamar. Iruḥ, ilul-d kan, irebba-d ačamar. Iruḥ, ma yexḍa-yas, ma d lmakla ur s-yezmir yiwen. Ken iɛan Rebbi. Ihi, dagi qwant les ordures. Kkes-d ipuciḍen iberkanen, kkes. Jwi gar tjemɛeḍ ar dagi, nsa. Swaswa kan i s-d-tebdiḍ amek. Acu ka xeddem? Ha? Ayɣer akka weḥd-k? Kemmel-d win ameqqran. Kemmel-d lehlak iberkanen. Kkes-iten akkin ad ɛemmur ah nṣer. Bon, agi, normalement, ass-agi aql-aɣ le 30 juin, le 30 juin. 30 juin 2017. Tagi d taqerrabt taqdimt, neɣ d tamdint ad d-nini. D tamdint taqdimt, taddart n At Ɛebd, n At Ɛebd. N At Mḥemmed i tella, tella di Tmalut. Aql-aɣ di Tmalut, d tamdint n wigad yemmuten. Atan yefka-d Rebbi cwiya ufur. C'est un plaisir. Ṛṛeḥma n Ṛebbi. Sɛid ufras. Aslam. Syagi, d waḍin d adrar n Ǧerǧer. Azul fell-awen. Ur ken-id-nwala ara. Acu ka txeddmeḍ? Tacemlit. Yelha akken iɛan Rebbi. Kemmlet kan akik. Ma tekfum taqerrabt, ad tuɣalem ar taddart. Ala ass-agi llan waman. 30 juin akka d ugeffur, c'est un plaisir.